Ижкарысь Октябрь ёросын интыяськем трос ужпумъёсты сэрттӥсь-пертчись центр одӥгез адӟем карымонэз луэ. Татын ужкагазъёсын 26 пумо операциосты быдэсъяло. Паспортэз выльдон-воштон яке выльысен лэсьтон, кунгож сьӧры потаны паспорт, наследствоя кылем ваньбурез гожтон но трос мукет. Калыклы ужкагазъёсты лэсьтонъя юрттэт сяна, выль ужан амал катэз тӥяса коньдон кыскон йыружъёсты но палэнтыны кулэ. Адями лыктэ ке маке справка понна или маке кыӵе ке документъёс понна руководитель борды, и кыӵе ке со понна кыӵе ке уксё юало ке, значит, со уже коррупция. Чтоб сыӵе коррупция медаз луы, соин ик кылдытӥмы многофункциональный центръёс, кудъёсыз ужалозы уже со руководительёсын, исполнительный органъёсын. Туннэлы шаерын 15 сыӵе центръёс ужало ни, азьланяз вань гурт ёросъёсы усьтыны чакламын. Эшшо одӥгез ужпум — калыкез депутатъёсын матэгес карон. Кун Кенешлэн тӧроез пусъе: ӵемысь быръёнъёс бере депутат син азьысь ыше. Улосчиос асьсэ округзыя быръем адямизэс уг но тодмало. Нош депутат калыкен ялан ужаны, юанъёссэ сэрттыны-пертчыны кулэ. Паськыт вӧлмытоно мер приёмнойёслэсь ужзэс. Котькуд адями интернет пыр капчиен мед шедьтоз аслаз ёросэзъя депутатсэ, юанэн вазиськыны луонлык кылдытоно. Та удысъя, кылсярысь, Ижкар Дума ужзэ радъя ни. Самое главное, что человек может зайти на сайт города Ижевска, иж.ру, открыть карту ЖКХ и найти свой дом и узнать, почему у него нет горячей воды, холодной или перебои с отоплением, и когда это будет сделано, и кто за это отвечает. Калыклэсь ӝожтӥськонъёссэ, сюлэмшугъяськонзэ эскерон но быгатэмъя юрттэт сётон вылысь Кун Кенешысь но Ижкар Думаысь депутатъёс валче ужаны вераськизы. Угось шоркарын одӥг округлы кӧня ке депутат луэ. Со ужез но капчиятоз, улосчиослы но дырыз дыръя юрттэт сётыны быгатоз. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.